So hello guys, noro angkai kok sana musung nor to khana joto no seirong ni badro mas hamoi tong ma hai boro muni chori mo tabo khorso khurusrong ni bagai baru mas tong bag partai sinalong ni tong mogai to apti nyong nei are selani yak se burni bolu ki sanor jang noro kam ke nana nya ba guys are biharong noro seblai elek ke baglai phan tong ni ha tam men social media rong ma phun ka no abo are noro musuk sak jat hanjang ma hai hanjang na ta nei ba de boro ke baglai seblai tong ma rong no buinu jang ke boro aram na nangjak ba ke baglai abuk selbai lipkis lai social media wo dawi roi buinu funugi ma gaise borok torja gongkai da bador mas sirok to lama kinra phran borok hawar khai tongi manu khorok sa jabra jogbai jabra khai sinyo batai se borok ni lipkis lemar bor ni seblai mar bor ni kabal lemar rok se funukja are norok to muni suble haban non thani wo dino tin phadi mai chamani kisa pani gyan krei ma borok gyan krei la sema krei ni bagai ni bor hisane a tamo seblai mar no funugi tongi manu ta akon la sema gana kirma gana ro tai hisang ni phone morom lemar kabal lemar tai bunyi fungi chi wo haja sia tabung dino border for system time ni bor botong la che kabang biha mukhan krar ro botongo pura musu sala bini bini sebi chupnu tong guys tam kanya nusung sala are mukang tin kula khari mukang biha krak lai re baki na ro video khari ka no boro dino tin phari mai jab kebak lai modong suslai video khani se bo nama fungai kenya kam guys sakho to mo buri kam jil chumja khai bano chala kam jil bese te yak sora jak tolaw khai tokla lei thing thengjak mo chala ni tai boro tolaw gamsa sut tut but ka kanale duri thak jangi bense kanjing ina pura phulanga sing na jemon chala pura rocket pancher pra thonjak ta buri ni go hawa pura ko ro ni chi vakita mitar bari jaka tabule guys borok panoro modom seleman ebon modom na pura phok phak sen bahin na pa thajeng ke bor kamjir thos rai kamjir bese se seblai tong mai mo thani kiding kiding ja do hai pan tabake bor meter box bari jamani bising bor soi mai angai lip kis nani cheng lekha so ke bor body clip kis lekha guys norma phungna ta mo biha bor no barma se sirok barma furogos lama kinar go dol dol guru tong lai fur bor no ar rekhen gai bisi fela ya akur tarok be borok thar musuro ba tam sa awas khalka ba tai sa awas kom ke suima lede banaro sini live sini sa modom suri baby baby thar mufuro soba sabon phai no soba sabon wasin soba sabon ro kane khlai modom sulaiman no no wasin bunyo bunyo khnar de akon do noro botai ma khango sul modom sulaiman on jara go modom sulai tong ni do on jara go modom sulaiman nu khongai angte bo reply ka hamna do nor no mora saro no khakti be khakti ang chale nu kha nor na ji ang ta mo reply re khakti be khakte noro ba ke selang yak khlai chalai tonglai ma khano abo fuiti nai rok film no ko lipkis lai ma ha bor bidu kha khai ma tongjang nei do nor kri no ni khakti be khakti chale mar tek kabak lai ma te chel bai mar bidro no sing no phana tok chung nor to kun ung le hai pa no ni cinema bor no ni jari ko suni ka ka ke song te no ni par bor no ba kheng ke ta no wa song na no do te ke se lipkis lai ke kabak lai amo to ang man ka te ke se ka yak o chalani ke mo bor ni bolu ke sa ri tong no sa jaman guys kam te thor sa we mo bor ni kam jil bese te tam khai tong man chu ku na se bi tong a abu se mo ro wang blood khai ke no ro fra sere sere ke sinu khamu guys hai pan phunu mo sung guys no phunu ma leta ma aba hai rock asu khulap kili rock youtube permission krini bagai watchana buku go dos tika damai phe buku thepe oi watchana yakung yak yate khau ta bus khakti chalma ni watchana chadungo pra prap sa kili pura frani tor nang morong no borok khai guys boino yawi jini samu khajang nai rong no se pura bunyu phunu ji samu khayu hungkai bongni pra ronya da no kenenya modom solai kenenya video khai bor pura kenenya interest nangsa tong lai bor guys ko bunyo khakti bor ekdom chale mar blanya thongna chocolate ni slai pano lollipop ni slai pano hello guys bong tong no pura nu bakhina a ko bon tam na atola hai kin a mo sobu jano bor ekdom a chala kam je bese te mo burnya ekdom sepjukan ga amne boring gai mukhang motom somong somte mo chala mukharam jat biha bakpal mgo wan lipkis rohi dikha wan khasi rok sak wan khasi rok tawi wan khati rok sak lekha ekdom porok tam mala kya porto norok ekdom norok non khunjo bek khana tin non mokol koni wenu khuna guys video pa thak kaisa kong no kasama songo ani video norok na bole na yo hai pna subscribe khaya thangi phayo o je subscribe jaga no lathi ro je subscribe kha kuchi ro je subscribe kha abang seme ta click sanga no guys